Kardom don male tum. Ele tum kaceteng a video, mate kaceteng a cinema ke kona si theklong bera ma blotang tela ke ele tum English ta channel along WWE kai ke samila ke ele tum theklong bera lo Mark Henry, John Cena, Undertaker pui Randy Orton pui ele tum kai ke se tami theklong bera lo pen kaceteng tamil lang me sen sen. Se tami non ke labang so kaceteng ke hala dag ring alo chot kalilo boxing adim chot kalilo non ke WWE long chot kalilo along kapre tami non ke klang pontang lo non ke WWE ka cheteng ke non ke parliament alo pese nami cheng pontang lo nang litum lang pontha lang mesen ma donatum lang mesen di lagi konara dera polo ma blodang te lake Turkiya dera polo Turkiya det halada parliament along si labang solam ke klang lo halada parliament along alang litum lam chedan bom ma penchi debate bom mahut alang litum bom kachedon delit pixi parliament alo ma si WWE pathu do halada si kachetheng kachechok arong do pikhyan lahelo donatum bang texer aling ke thea video gyan ke do tum kache kong tum kon kache chok charbu la ta parliament arlo malang ante na ila peneli ke di asili tum bang ili tum se tame chidia seroi nei de ho la sona bang e charli thunang ne apen puthon ni na ni tum han ke than pon ka tum bang ke han loje non Iraq ada long Iraq lote na tum sami chini pola ke Middle East ada hala ke Muslim country Kasi Muslim country long ke kopi si kopi ateng si damo mablo dan kala tuma constitution ke lang letum ke Islamist law di lang tum Muslim to allo ateng pen arona ateng pen Sharia law kudu ya lang tum ke labang to ateng mesi latum ke kachirul nanon itum thekonong lo Afghanistan long pudon tapen ke kapre kadim long ansa mi lapson thak asalang tum arona ateng lo dan kalang letum ke long pen chi long le lo kai ke tam hang chi diber nang polo so tum ta pinso tum ta choi hong por ni choi ber nang po Komani abang yung si meklang no kam chuklem dan loblang ke arlong ben arbu bok nang po arlong ben choi lata kaprek pen kali don tu pipo lo ma blang ke halato make kroi ke lah lo arlong ben jong si arbu lo dang te labang sopap ke lang phandu re lo tang hala arlong along si doet po arlong ben war po puson na ke kroi tum same do kasi latuma along arona teng do dang te plek jek la pen phere mimi kasi latum hala dak ira ka dead long ke non ke aron nang ke larthu alang letum isya bill ka propose pondo hala bang so bill long non ka protest accept tum se lo das tami alu so tum pangri pang don arta non ke ningkan sir cap pen lote long lo ta ho ili tum bharot ade long ke ningkan kriner ke banta biong lang pu hala da bang ke ningkan sir cap 9 years pen lote bialong lo tho lalo lo dang te ke kat dun tap mani mana long ke dun tap lo pusona a problem abang ke avilo in art chop in arm chop po bosi alang itu bera ke kroi dam la hello athe alang itu ke mat kipu dam mangela hello alang itu ma qur'an long punon alo long samelang tu long ke tok do alang itu ma aphan ke japon abang prophet setambe alang li same apiso ke ningkan sir kep pensi an pensi wandet di ningkan kristir kep atau kristir kep lo ningkan sir kep an also pensi alang kapangri pangdon Kasi non ke alang litum long same non ke Iraq ada long same propose mon loje ningkan sir ke pelote so arlo tum ke biya milo sa da ke la puson kasi hala da ka non ma ke phere mi yang ang sidolo athi alang litum ke haron no alang litum along ke to haron sitame itum phere mi me di la tum lahaya mum chai tum hani tum phere mi me athi alang tum aron along alang litum kitab along ke to pik hanyang Ili tu munit tu matha oni ni eson sida mi ke tok do. Asil hai ba che thana monai lo. Lahai ke bang alam lo mutheni ni na tum han bang ke pachini tum du di. Athela ke ningkan sir kep lo tang te prek pik hanya. Ye tu matha damun e di usukong airline. Jo la masini li samina tum han than pachini pon lo. Ane lo kardong.